Karbi Anglong along Mission Indradhanush ki pangcheng Japan arni ke hot. KSA lapen ahoyara celang pet pen West Karbi Anglong Deputy Commissioner apan Pinpura loki pajerdam. Elisteron pia Pandiopani VDC Chairperson Arpuke Pekpon. Kardom, Karbi Prime Time along penili sang piviler bon kropi non biar tang ton pen arjuponik tha. Corona wur kang dang hut dowai la pen ingprim kachipilong le ningkan pho ber artau somarapan puthot intensified mission Indradhanush along parlo pontanglo. Karbi Anglong okpranasai campaign laso asayamo ke pachun ponjala pini birta ke abham phangaphan than pachini. Usupong airpen ningkan pho ta ber klim somarapan ason pheri memia kisupen kerai kom japhan arut ateng dowai la pen ingprim pinangji. Mehang thek mirak au somarapan lahaya dowai pinangji. Corona wur kang dang hut o somarapan dowai la pen ingprim tipilong le aklim somarapan mission Indradhanush along ponlo. Pini Difu Urban Center along birta ki abham phang la pen okpran sai kamang bong kachingki ka chethana hutsi mission kemang alam pachini pon. Dowai la pen ingprim kachipilong le pin ningkan pho arta ber au somarapan mission Indradhanush purun ke thom paduji pusi District Immunization Officer Dr. Durgeshwar Intipen pachini. Alang lining je thulo Karbi Anglong along Mission Indradhanush ki PGR ni ke chengsi arut pai troxy pen pai krehini aduntu arut chiti kre si pen chiti kre trok la pen ke thomarut pre kre sit ke pen pre kre pli arni si doji okpran sai kam la pen birta kya babang thwa tum pen kaching ki kachethana mailong okpran sai kam Additional Chief Medical and Health Officer Dr. Tanuja Bora District Extension Media Officer Babu Gro Chetongdu. IMI program মানে intensified mission Indradhanush 5.0 এই প্ৰগ্ৰামটো মেইনলি এইটো measles elimination program যেটো মানে ভাৰত চৰকাৰে যেটো হাতত লৈছে measles eradication program elimination program এইটো মানে ডিসেম্বৰ 31 তাৰিখ পিছত মিজেলছটো আমাৰ দেশ পৰা মানে ইণ্ডিয়া পৰা আমি নিৰ্মূল কৰিব কাৰণে এই IMI 5.0 প্ৰগ্ৰামটো মেইনলি এইটো কাৰণে লোৱা হৈছে ডিস্ট্ৰিক্ট হেলথ সোসাইটি আমাৰ কাৰ্বি আংলং এতিয়ালৈকে 1200 ওপৰত আছে দিও বাচ্চা যেটো আমাৰ এই IMI প্ৰগ্ৰামত ডিউ হৈ আছে আৰু প্ৰেগনেন্ট মাদাৰ এটোটো নিয়াৰলি 200 প্ৰেগনেন্ট মাদাৰ এইবিলাক আমি এই IMI প্ৰগ্ৰামত এইটো যেটো আগষ্ট ছেপ্টেম্বৰ অক্টোবৰ 3 মাহ IMI প্ৰগ্ৰাম যেটো চলিব এই প্ৰগ্ৰামত এই বেনিফিচিয়াৰিজ এই 1200-1300 বেনিফিচিয়াৰিজটো আমি সবকে আমি ভ্যাকসিনেট কৰিম বুলি আমি হাতত লৈছো সাইড এফেক্ট এই সাইড এফেক্টটো তেনেকা ইমান নাই সাইড এফেক্টটো এইটো মানে নিয়মতে এইটো হ'ব নালাগে তথাপি আমাৰ EFI বুলি কয় এডভাৰ্স ইভেন্টছ ফলোইং ইমিউনাইজেশ্যন কেতিয়াবা এইটো পইণ্ট সামথিং পাৰ্চেণ্ট এইটো কেতিয়াবা হৈ যায় কাৰণ এনেকা কেম্পেইন হলে মানে আমাৰ মেডিকেলৰ ক্ষেত্ৰত আমি ডিটেইলছ এক্সামিনেশ্যন হেৰি চেকআপ প্ৰপাৰ হেৰি এইটো কি কয় স্ক্ৰিনিং এইটো সময় নাপাওঁ গতিকে আশা বাইদেউ আৰু ANM বাইদেউহঁতে অলপমান হিষ্ট্ৰী ল'ব আৰু যেটো মানে ডিউ বেনিফিচিয়াৰিজ হলে ইহঁতে অলপমান 1-2-3 মিনিট মান অলপমান অবজাৰ্ভ কৰি যদি ডিউ হয় মানে ডিউ ডেথ হয় ভ্যাকসিন কাৰণে তেতিয়া আমি এই কেম্পেইন মোডত আমি তেনেকা দি দিওঁ
West Karbi Anglong arlo Meghalaya ahoy kedai ami Langlongchor along Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate along jangmi pochiklo Meghalaya chomang tung rangsi nang tengkheng dudapi non purnianta suluk sodak atomon ke prai predetlo Puthot suluk sodak atomon ke pavedejia phan pura bangso dimalang rai komasai kia tumaphan ke paton ke palangasai nang du bomlo Bon tan non hejong Jaintia Students Movement atum kachesong ajay mekedeng Assam Police atum bangso Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate along pencheterek nang jipura ki hangajok rai komasai ki atum kacheterek jiaphan ahukum dokok pasi chinidon ahoy long ki darat atum aphan karai kom jiaphan si kipado bon ta kacheterek thuji ke chok chepura pini ahoy ki darat lapen KSC atum chelang pet pen DC West Karbi Anglong aphan panong si etak pinpura lo pajiodam Pinpura Loki Pajiodam nang Kokopathak Socheng Amreng Border Development Committee Amaipu Augustine Hansi Lapen KSA Hamren Regional Committee Kongchunbang Prasanto Ingtia Tumpen Ajok Perangkiang Nulam Thichipipon Liasong Hamren Regional Committee Lapen ahoy long nang karja pithibiltum Socheng Amreng Border Development Committee Lapen nilitum ahoy long kedo nilitum KSA ami head branch Lapen haladak adui hoya rat anok bietum pen nitum chelang si pini DC aphan nilitum isia memorandum pilo memorandum kipia the bangke lalo kadogo weta chinilo je dak langlong chorolong entry tax gate nang ki bipen hala bangso entry tax gate ki priar ni pen piniar nian tame adui hoy long bangke suluk so daka tomon abangke ingsam selang so sinitum theklong lo la bangso suluk so daka hut ladak suluk so daka pang sam dunji mate ke langkachari dunji aphan iltum security mate temporary patrolling post itum langlong chorolong nang bilo hala dak langlong chorolong la bangso temporary outpost nang ki bipen hadak police atum pen mate CRPF atum pen akirap pen si ki ongdung haladak akisung ke boy jitu Meghalaya pen odlang no tum Karbi Anglong nang teng khengye long ba ke khang dun dolo a hoklo tema pache tang dun ke unu esita me major bang ke pupen nang kang bakan ke ladak pen si alang li tum pen na ar chak pidun lo sita me non alom ke thekam long bang la pulo Meghalaya pen JSM pen chenglo kaprek social organization tum labangso Assam arlo mate ituma boundary long ituma Assam government pen mate Assam police atum ladak temporary patrolling post ke do mate outpost ke do along alang tuma ka siksak do yo ne si labang so po chiu thai nei pu pressure ki pi yo ne si non ituma administrative law and order ba atuma bangke ladak non temporary outpost langlong chorlong ke do pot bangke katiregi po birta sini tum long lo nasi labang so pot ningkang samse niltum theklong si niltum ningkang samse cepak langsi pini DC along nitum pinpura lo nang ki pi bangke jasemet pet ke lalo labang so temporary outpost bang terek resi iltum arara tuma kisung ke chini pa me pensi ladak labang so langlong chorolong temporary outpost alar ke dak prabjin pen patrolling post nang bisi ladak raikom tu made police atum si tame nang pabat nang ipusin tum chuning ripon lo na pena bangke isi therak me alam bangela pulo Meghalaya pen aje hak organization tum mate aje hak atum ituma Assam government fan administrative law and order fan pressure nang ki PC ladak ka chetere ki pu bangke lage mang hume melo athela ke iltu mena longri mena rada kisung ke jok nei pan si Assam police atum si tame mate Assam government tum si tame ladak temporary outpost ki bilo pulutak niltum arada tum non tame ke jok wan kalilang jo padap si ok chung hura son si niltum dolang jo padap si odlang no tum ituma Karbi kiduka rada tum fanang ke therna ke ham son si nitum che chak nang lang pulutang te lapusona kisung niltum ka che chak nang ajok si nitum han bangke nang lang plot si halam Meghalaya tum alam Meghalaya organization tum alam karju pensi kateregi pu bangal ke si pen bangke nitum che kroy dun thekte lapen ladak labang so akeng kamjong si Meghalaya tum alam karju pen ladak bijong bang so temporary outpost si katerek lo plot ta KSA pen bangke ladak thedunga ka song nitum deng si Meghalaya government against lapen ke litum ladak Assam government lapen nitum administrative law and order fundament nitum pressure pipon po Israeli aputhak ni tum pin porolo mate ki pipon mate nal tum pen karjupon langsu buthak bangke ason lo nililo bangso pidet pana phista me non pu seta me nilitum ahin ahoy long ke du tum phan mun sama bang akeme wan thek thepin la pudam delo na kidam tang juna cheklo July tarik phlipen non pini August tarik phli cheklo yon pleng bong lo nilitum ka ki kachi puteng mate ke chingwai teng pen ke non putame ahok pet Meghalaya korte tumbang akam claim klede athemali tum thekdam long lo CM wangji Meghalaya CM
Honorable Sir Konrad Sangma lapen tu Assam Chief Minister Honorable Dr. Himanto Biswa Sarma altum bahini ke wang jipu labang so abirta ke long loge pen non pusta me ahoy long ke do tum phan chumang atuma bang main bang khanduli lapen lapangap akorti tuma bang asapta munsam ke doji phan ning hang he nil tum thek dam long lo alang le tum la CM ke wang ji itum nana tame munsam doji phan tum wang populo hoi phit sita kidu ke langso dima bang ke lang tum nang ki bithu bang ke tapat area lapen tu aku lapangap area along more than 20 hectares alang le tum la dak Meghalaya golf pen ang tum dak plantation akam nang claim lo lanso tak lelang non along tum nor sinini nili tum ar julong lo pen chini lo je ladak non hejong ile tum ke karjupon long ladak non ladak am I mate lang long chorolong langso patrolling post non kalelang non ke post ke outpost on chot lang ladak to nang terek nang jipu tamne lang le tuma issue bang la pulo non ladak ki dukok pane ni ajoini se sabo basi chatlo sitame alang le tum ladak penyong si kapit ki dam loblon te alang tuma target bang ke la university anglong mate lam area tourist lusanta alang tum ladak thing pirong nang ki ye phanse lang tum kachingwai padupo lasi nilitum puji pinita langso joini se nilitum dakan wang nang koklo lasi pinitum DC mem apandan tum chitong lo logot kopai ke melo itum da SP Superintendent of Police tadolo lasi pini nilitum chuning rite kanglo je la dak pen ke lang letum phan ke terek long lelu la dak pen yong si ke terek plotang te nilitum a hoi ke dutum bang ke nitum ba kisung thetanji athema nilitum lang tum chipulo Meghalaya pen organization mate NGO satum lang tum kipu bangke je la bangsu entry tax gate la pen thula dak police mate Assam police ke duko ko yoni se ni tum mun sam du thek thedet pusai lang tum pen kipu seta gali lage la bangsu pen aprang dame ha 2006 pen non 2023 aning kanwang angle tum bangke peace mate development aphan le lang tum kari gali totally bangke nilitum chini dak lo latum bangke longli nang kithi aning kanwang sonse chiri pharu lo son aning kanwang nang ke kam je phanset polisi ki claim lasi non dame lang tuma isu bang ke dakpen alang tum dakpen dam lo plonang te ni tumun samdu po bisi gipu setal ke kitya tumun samdu ne kosolo du thek po lage alang tum ke kachini bang ke longli nang ke thien chot longli ni tum ke pitik the ni tum Meghalaya longli tame ni tum non puta ni tum ing chisi ni tum kap ke lapen Meghalaya long lilong ke non pudene tume lohan dari damte pene phelang pe check punon jat punon business punon bi wo phak pendang lok tani tum nam ni alang le tum si ladak i tum Karbi ang long dak ili tum property ben se lang le tum ke kereng chot ahok pera lam bangke lasi nili tum bangke puji pini ladak pin poror ta pin pilo ladak police ta terek long le lapen ladak kai teng sudu thim nei kale se patrolling post dak nang pithir nang gi aku nang Polis bang ong elang pubang lo, bisi bang nailang pubang lo, ni tum ni hin pen kecuni di bang ke, lailo. Non malam sopor pan biar damo ing topanik sina. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Puthot biarta long wang thulo kedam tang jakong ni pha ingkoi rapho surihinira ingkoi rak ke thom arni West Karbi Anglong Deputy Commissioner Sangpi Krishna Barua penajok pherangkia mai phaponsi abang phutin setami Aadhaar card along amen kache thabdun edje phan pangtak pon lapen badu le amen che thabdun pusitami akijoy lapen anam pinang ni puhenlong Bon ta rada tumpen kache than prai tengsi pherangkia bitung tumpen West Karbi Anglong Deputy Commissioner sahem Aadhaar card kaselam adimalong an pale damsi ahokalam ke patini dam je phan damlo Radatum, kacethana tengki kadu kavia long pen inut pen sika pharoi si ke hang parum hum duna lamthi chithan rinti. Aadhaar card kaselama bang Lokhi Prasad Nath pen ke ahokalam kachikrong jia phan aning hang he bonta angno amat tangka ki pilong tang radatum tangka nang hang dun wek pura ningje thip. Pharoi sila. Mantu lo pike. Non het jong la. Abana pada verified ma manaki misike. Akimi.
Tekono. Ki parosilo. Bukan parosi. Nah tu bahini parohin tu ya. Inurvel lang amana bahini tum hambana bunai Kau nak kan ke? parosi Dia pan ke sisi kenon. Paroisi pula paroisi lo chisi. Arong ikunala na. Ini tum he. Pucim langso. Dan basko. Api Aadhaar card kaselama bang Lokhi Prasad Nataphan Deputy Commissioner Penajok Methangang dengalong hang detsi penaan pathar nemlo laso PC puthot sai pachaklem tam thulo bonta tangka jong se komarnya longpen endun det polote asai pen amen ingthan peji pura kipu pasopon Aadhaar card kimi kaselam anam lake nahokadim ta anam enlongli laso along kedotang Aadhaar card along amen ki pachok asai dokok pulute sikap poket ipiaron do pusi pachinipon নতুন এনভায়রনমেন্ট কারণে কি এনভায়রনমেন্ট কারণে কিমান সবে কয় 100 টাকা দি আছে বলে মানে ৰাতিপুৱা পৰা এতিয়া বিজনেছ আছে সবে 100 টাকা দি আছে এইটো মানে কি হ'ল যিটো আমাৰ এই বাকি যে খুলিতে হয় সেইটো কাৰণে আপডেট কৰিবৰ কাৰণে 50 টকাকে 100 টকা লৈ আছে বলে সব মানুহ কৈ আছে কয় তেনেকৈ কোনোবাই মানে কি লৈছে নেকি লোৱা কাৰণেহে কৈছে Patumi ni phai ke thom pai pai chiklo lakhain koirapli Deopani constituency arlo ratcharia long kachepaduk abang phi Elisteron P Deopani VDC chairperson ar pu kachepalong dona biota nilitum apherangke Bisnu lek thehin pen biota napale Labang so biota arjulong si pherangke abitung otum aman ke donai Karbi apuhu pen archopon Deopani constituency long ke damtang MAC election matenon Karbi Anglong Autonomous Council ningkan isi cari data visitame VDC chairman avedera song si thekpon long Bonsitami kopai kimi party penajok Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Bey Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numol Momin EM Surjo Rongphar EM Mukut Mahanta Lapen Local MAC Sarbon Kumar Telenga Atumahin Pen Kacherap Kachetu Dun Pen Ajoksi Deopani Constituency Angkang Kipalang Dunjia Phansi VDC Chairman Mate Chairperson Elisteron P Lapen Member Bangkli Ranjit Singh Tanti Diamond Teron Amar Bora Lapen Binut Bosnet Atumaphan Arpu Pekponlo Alangli Elisteron P Kedamtang Aningkan 2009 Lapen 2012 Aningkan An Congress Sarkar Kitoba Mahut Sitame VDC Chairman Arpu Chipalong Dunpen Penang Anarat Atumaphan Kiduk Kisung Lapen Dorde Phopean Sitame Alangli Deopani Constituency Angkang Arat Aphan Thek An Pen Rapon Longlo Nang litum news doan Atumaphan stame akang sinang litumaphan kardom pin kardom Mili nang litumaphan nang litum karjualang the puthat thanji mate kachoro pen tum ke lahenlo aprang sike nilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council ASEAN Sar Tuliram Ronghang Saraphan akero pipar piglo alangli natang hon pon penajo madag Deopani constituency arat aphan nang kipalang duntoy aphan VDC chairperson nang kipipon pot alangli phan akero pipar piglo lapen adun thuke MP Saraphan sitame choro par piglo lapen anparta dak nilitum Bokazan LA IMLA mate speaker sar Mumin Saraphan sitame akero pipar piglo alang litum nang kang honpon penajok niliphan pini labangso arpu nang ke pekpon lapen do thulang dak nilitum Bokazan LA penlo PM Surjorong Parsar lapen Mukut Mohonto sar lapen te dak Deopani nilituma MAC Sorbon Telenga sar alang litum aphan sitame nilihin pen akero pipar piglo alang litum nang kang hon pen ajok pinilabang sorpu kideng dunlong pot alang litum aphan akero pipar piglo lapen te dak Deopani arata tumaphan sitame chorolo alang litum akar ipen chinghon CM sar nilitum aphan labang so nilitum akehang pen alang li nilitum aphan kamatha pen labang so Deopani arata phan kang hon pon penang kipipon pot alang li phan suri akero IMC sar sitame alang li pini akasik sak loko penajok si pipon thek thedelo alang li sitame kehang atum do penajok si pipon thek thedet tahai po sitame alang li tumla non kehang atum do an VDC chairman at kehang do natum do pik sitame kadoka we kehang do natum an sitame alang li tum nili phansi nang support lo lapen ke nili ke VDC chairperson kehang je phan nili matha the sitame
nilitum ako mosti long la vidisia chairman ke hang atum ana bang nili phanang puk thulo je nang lilihin penle nang lile hang dun matiglo nilitum rata phanang mathara nang li vidisia chairman che hang dun nang po usi alang litum ke hang atum an pen nilitum CM sar long dam si labang solam che thandam pen si nilitum phan CM sar nang kang hon pen nilitum phanang pipon lo klem ponji nili ning hang ke la kiduk ke la arada tum phan nili ke lang ponji phan ning hang pik la pen ke Charlie ahin sitami kipap hidun hup ason ke do lang la sila ka do ka belong sitami nili tum ka cerap ponji phan si ning hang lo la pen nili nuwet le ke klem ji la pukali nili la ke hang dun choma tum an pen sitami isiwet ipeng wet do pen si klem rap pen ji la pen hai kamana tum alam arju pen si nili klem ponji chingwai chingsai pen si nili klem ponji la pen ang le videsi chairman long de tan ko aning ro la deo pani arada tum Karbi ini anke ipapleng pithega pot nili chihok piglo Pini Karbi Prime Time Biota Bang Kila Pan Sikang Ton Poniklo 2 minit thakme kurwang thu